Hana nampak geukheun lé teungku nyan, lé Teungku Hasbi. Ah, lé Teungku Hasbi yue kheun. Ah, kiban ko jak beuet dayah nyoe teuki lôn kheun ju peue nyang jeuet droe. Man ku kolam jeuet, tapi tanyoe talakée woe, tateuntuk, taneuk jak bak kubu ayah, jak bak kubu mak. Kiban? Ka jeuet jak-jak, tabalek lom. Ah, nyan tanyoe keu tabalek lom, tapi meuseu gurée han geubi izin, tanyoe tajak. Desya keu gurée, ya? Desya gurée. Geutanyoe talakée woe u gampông, taneuk jak bak kubu ayah teuh. Ha, siat, meudua uroe tawoe. Tapi geupeugah lé gurée han jeuet woe, ka beuet ilée. Bukak jak bak kubu yah keu keuntrok sipala ngon ka beuet. Ha, nyan i teungku nyang tham nyan peue huköm na desya keuh? Hai, teungku, desya cit. Pakon desya keuh? Ha, han geubi woe teuh, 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 teuh. Man, meunyo tameudoa inoe dayah, trok dok pahala keu ayah teuh. Trok cit, man, nyoe galak tawoe. Nyoe han geubi, ka keuh tapatéh ju. Ah, nyan nyang beutôi. Nyan na hadih bak Abia, meunyo lagée nyan ka surah, nyan na hadih bak lôn. Ha. Jadi, hadih jih meuseu teukeudi, ha? Ngon gara-gara lé geutanyoe, ha, man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat. Ngon gara-gara tawoe han tareumpok beuet, hana tajak beuet huköm jih desya. Oh, pakon han tareumpok beuet? Hai gara-gara tawoe. Ngon sabab tawoe han tareumpok beuet. Sehingga, ha, gara-gara han meureumpok beuet desya. Berarti huköm woe jeuet phon. Tapi ngon gara-gara tawoe han tareumpok ék beuet, sehingga hana jeuet teuhuköm agama, nyan geupeudosa lé Allah. Idong keu huköm, woe han meureumpok beuet, desya. Meunyo deuh tadeungoe yah teuh geupeugah ideh lam kubu, meunyo deuh tadeungoe mah deuh tadeungoe lam mata manyak deuh. Tapi meunyo tabeuet sabe-sabe deuh tadeungoe. Hai aneuk meutuwah bèk kawoe, meunyo na sayang keu lôn ka beuet ju inan. Na pahala keu lôn, tapi meunyo kawoe u gampông aneuk meutuwah hana ka beuet, hana ka seumayang jamaah. Meunyo kah nyoe aneuk lôn, aneuk ka duek i dayah nan bèk kajak saho. Ilôn jameun teukuat beuet saho aneuk kujak. Di manyak-manyak lé lôn teuh luwa beuet ubé ureueng droeneuh, hana woe-woe gampông. Ha, sabab ilôn hana yah peutit lé. Di teungoh luwa beuet meuninggai yah lôn. Ha, geupeugah lé gurèe lôn bèk kawoe. Meunyo na sayang keu yah keu bèk kawoe, pakon tanyoe jak beuet na pahala ureueng lam kubu, geupeuphôi adeueb lé Allah Taala, ka keuh kupeudeh. Ibu lôn hai, lôn-lôn salah. Sabab han kubi woe jih. Kiban huköm tawoe meunyo han tareumpok beuet desya. Desya, ka deungoe buloe, bèk ka murni. Nyoe, nyoe, nyoe. Meunyoe? Nyoe man. Jinoe ka kreueh nyoe bacut. Nan cana woe dah. Bom, awai nyoe woe meusiuroe nyan. Na pri? Hana bak uroe raya keudua ka, hana pri beuet nyoe jak, ya. Ha, pane na pri beuet? Sapa na pri beuet? Ka uroe raya keudua kan pri beuet ya. Hana pri? Hana pri. Hana pri dia, ha? Hana pri beuet. Inoe dayah nyoe pri beuet maté. Kon, miseu hana tai beuet lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat tadi hana beuet. Miseu lagèe nyan, uroe raya keuphon, uroe raya keudua na kan? Uroe raya phon tatakeubi. Sampai uroe raya keupeuet. Ya. Ha, malam takeubi geulantoe tai beuet. Meunyo ka tawoe u gampông, ka hana ada nyang kah? Gadoh tamè bola buah tong uroe kah? Na phala deueng huköm Allah, kiban huköm main bola buah tong? Peue main bola buah tong? Boh beureutok, boh pui keu gampông droeneuh nyang tayue balon na. Na peue keu bola bui keu? Peue gampông droeneuh boh pui keu? Nyang kuneng-kuneng. Ha, kuneng, mirah, ijo, ah. Nyang tayue pih tamong angén nyang kumbong ni. Boh tikumbong. Balon. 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 Ha, peue huköm main balon? Aneuk aku lupa, aneuk miet galak main. Aneuk miet galak main. Man, meunyo ka tajak beuet, tawoe tajak main balon. Sia hana taék beuet. Tajak main balon di gampông nyan desya di. Sia tajak beuet tanyoe keunoe. Galak tamain balon di gampông. Lagèe tamain bola. Tawoe nan, meuuroe tadong. Hana teumé ék beuet inoe dia. Nyoe huköm jih desya, nyoe kan. Kiban, kiban mala, desya geupeugah. Padahai na udeb surah ki. Peulalée droe bak balon, dimaleng peulalée droe bak judi. Kiban meunurot droeneuh geupeugah keu mala, dibandeng tawoe tameu'en balon 5 uroe, hana taék beuet, nyan desya. Ha. Kan na surah ki. Teungku Keumala, wah, jih main balon. Ha. Hana peue-peue, wah. Hana peue-peue. Jih ka peudupat ka puluh. Ada main balon jeuet. Asai nyang bèk tinggai beuet. Miseue ka tajak u dayah. Mam, kalon tajak u dayah, umu 13. Oh, umu 3 thon baru main balon. Nyang meudroe tu, nyan jeuet tu. Kiban Teungku Keumala. Nyan bak surah ki kiban. Ha, bak takih huköm main balon nyan, geupeugah hareuem. Hai, mita main balon boh-boh watèe, rugoe watèe. Ha, boh-boh watèe, rugoe watèe. Huköm peurugoe droe peue na desya peue hana? Desya. Desya, na geutuléh lam Quran. Pat? Ayat tu. Ha, nyoe simak. Na ayat. Wal asri innal insana lafi khusrin. Ureueng lalée boh-boh watée hana geupakée keu ibadat nyan rugoe. Makna rugoe tamong nuraka. Ha, khusrin. Wa mal hayatad dunya, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwa. Ha, permainan dunia, sesungguhnya udeb lam dunia la'ibun, meu'en-meu'en, wa lahwa, dan penuh dengan kelalaian. Ha, ureueng nyang lalée ngon donya han geureumpok ibadat, singoh uroe kiamat keukai lam nuraka. Nyoe awak droe keudua keuh. Na saboh glah dua keuh? Ha. Nyoe keuneuk ngieng kali nyoe soe juara sa. Ateueh balek? Ateueh muhara. Ha. Soe nyang tukang cok juara keuneuk kaleh. Nyan barô kupatéh awak jak beuet. Ha. Mang kadang kamoe tok. Hana ilong hana kuat preh bagok. Nyoe keuneuk ngieng awak droe keudua, padum droe awak droe keudua lokal? 22. 22 droe. Nyan 22 droe nyan keuneuk ngieng soe cok juara. Nyang ka teuntée awak kah keuneuk ngieng soe juara sa, soe juara dua. Nyan ata ceramah, ata pidato. Beuet. Oh, tabeuet. Beuet. Nah, ata nyang teubalée nyan sabab na ujian geuyue kheun kitab di teungku. Ha, geuyue baca kitab di panggong Muharram. Keuneuk ngieng soe juara sa. Meunyoe hana meurumpok juara, nyan berarti awak droe keuh ka kajak peungeut lôn keunoe. Hafai ya biar cung panggung. Na nyang hafai, na nyang buka kitab? Bang, bang, dia hafai. Hah? Bang, dia hafai. Nyang hafai, hafai tu, nyang baca kitab, baca kitab tu. Na lomba pidato, lomba baca kitab. Lomba seulaweuet. Lomba pidato, pidato. Pidato, ci teh. Lomba pidato, pidato. Ha, ci droe keu lhèe keumala phon, ci teh. Barangkapeue jeuet. Judul peue judul? Ha, maksud meunoe. Kon nyang reuncana keuneuk pidato droe keu judul peue? Kon nyang reuncana nyang galak droe keu peue masalah berbakti kedua orang tua, peue masalah kelebihan ileumèe. Nah, hana baca teks di panggong. Hai, bagi teks apa tu teunggong. Ah, ci teh lé. Idroe keu putra nyang galak ka pidato, nyang biasa ka pidato-pidato di gampông. Ah, masalah peue? Lah, na tahu pidato, ikot cerdas cermat lah. Ah, ikot cerdas cermat, mesti keudi ikot lomba pidato, idroe keu nyang galak keu masalah peue keuneuk peugah. Peue masalah seumayang, peue masalah puasa, ataupun masalah jak beuet, peue masalah berbakti kedua orang tua, masalah peue galak keu? Berbakti kepada orang tua. Ha, ci surah. Meuci pidato. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hana ci peugah. Nyoe kuteh nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Kim. Ayo, Kim. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya, rabbil alamin, wa bihi nasta'in, wa ala umuri dunya wa din, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama, di awal langkah yang paling utama, mari kita sama-sama memuja di atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan Allah Ta'ala yang telah menjadikan langit tujuh lapis dan bumi tujuh lapis. Dan penghormatan saya kepada Abiya selaku pimpinan Dayah Rawul Budi dan kepada seluruh teungku-teungku dan umi-umi yang telah mengajari saya sampai sekarang. Dan sejak lama saya perpanjangkan mukadimah, langsung saya masuki dalam acara pidato saya yang berjudul Berbakti kepada Orang Tua. Ya. Ka. Nyan ka lheueh mukadimah. Até ka tameuli pidato kiban takheun. Teungku-teungku sekalian. Teungku. Teungku-teungku banmandum. Ya, meunan. Teungku-teungku banmandum. Ha, tanyoe nyang na mak teumantong nyang na ayah teukiban. Nya, ci peugah ju. Teungku-teungku, tanyoe nyang na mak, nyang na ayah. Ya, ya. Bu geutanyoe beubakti keu ureueng chik. Peue nyang geupeugah geupatéh, meusti tajak beuet tajak, bèk tabantah, meunyo tabantah jeuet keu aneuk durhaka. Hadirin rahimakumullah. Hai. Bang, kuanda lakèe tripod dah. Ah, ka peugah nyoe ya. Bu tatem peue nyang geuyue lé mak ataupun lé ayah até ho nyang geuyue jak bu tatem. Tapi meunyo geuyue jak bèk bak buet brok, bèk tem. Meunyo geuyue jak bak buet brok? Bèk tem. Toh contoh. Iya. Tayue jak tayue hana péng keu jeuet keu aneuk tuha. Juak tuha boh amplam gob. Oke, masuk ke tes tau. Nyang beutôi. Geujak cue boh amplam gob. Yue jak cue boh amplam gob ataupun jak cue péng gob. Nan, geuyue mita bak tanyoe. Gobnyan mangat that pajoh-pajoh tok. Padahai gobnyan nyang lheueh mita geutanyoe, tapi tanyoe nyang geuyue nyan bèk tatem. Meusti tatem cit bèk sampai tapeubuet lagan, tamita, nanti tamita seudeukah, tajak bak terminal, tajak bak lampu merah. Tajak mita seudeukah. Nyan jeuet meunan? Nyan jeuet asai beu tatem, meunyoe geuyue cue-cue bèk tatem. Buet nyan han jih lé Allah Taala. Kiban lom? Tahan lom. Geutanyoe bu tapatéh nyang geuyue masa, tanyoe, Ya, ni. Amulang deh. Bèk dilai-dilai that. Bèk tabubuh watèe 'oh geuyue lé mak. Batang ni, ni batang wai. Meuseue tanyoe teungoh até meunyoe geuyue piôh. Bu, tapiôh deh, tabantah bèk tatem. Mak siat teuk nyan, siat teuk ka peuduek-duek jang hana piôh-piôh. Neuham mak meuseue na geubloe ureueng peue bak tanyoe. Hana peue, hana peue. Hana peue. Hana meusu. Hana meusu. Hana su. Hana su. Wah, ayo. Mi teh han kon mi meusu. Pura-pura na mi, tapi kon mi. Man 'oh Muharram na lé ureueng, eh. Até Muharram? Tangi nyang ilèe. Alah. Sidroe keu peureulèe bubèk na ureueng. Aneh ureueng. Bèk le that ureueng. Ha, tapeugah bak ureueng bèk le that. Ha. Ka lanjut ju.